No hicimos la resolución de las ayudas para deportistas de alto nivel. Sabéis que esto es un importe total de 50.000 euros que damos a deportistas de diferentes modalidades eh, con ayudas de entre 2.500 y 500 euros a efectos de seus desplazamientos, de su competición y, por tanto, facilitándole el ejercicio de su excelencia deportiva. 7.000 euros para el memorial eh, Quino Salvo eh, y después ya aprobamos también las normas del Run Ram Vigo del año 2022. Bueno, ya se están retomando las, las competiciones de running en toda España. Aquí ya hicimos la, la media maratón y ya programamos las 13 ediciones del Run Ram Vigo para el año. 2022. La subida al Castro, el Calvario, Teis, la, la, Vigo Big Bay, la Happy Go Running, la Carrera da Cereixa, Carrera Nocturna Corriendo por Vigo, Carrera Nocturna San Juan, Sonadas Marisqueiras en el Berbés, 10 km, Vigo contra el Cáncer, Vigo más 11 y la Carrera Solidaria de Erguete e eh, y Corre. Bueno, hacemos nuestros propios premios y, y nuestra atención. Por tanto, retomamos y seguimos retomando el deporte en función de la, de la situación y en función de que el, el running y esta forma de hacer deporte pues ya está abierta en toda España y nosotros nos incorporaremos en el año 2022. Y a partir de ahí, a su disposición para preguntas...